Бүтүкэй болун эфирге сақа сере информационна бири студияға Эдуард Руды. Үйәбіл улуын орохын эйлігін оғылора қарба тұрыптағы скулаға үйренерге күйәлелілер. Улсалдан арылағар үлелевекі тұрбот қотыны өремеуіннен білгін онына сүйі сынағы тұталылар. Был бір кілім сударсын экзамені тұттар ачылай сайбылығын еларын олынню маңнегі күнігендері бірі Ортақалымыл ұғығар сулы тәлергі оның ұматығы тердерге әйбей техниканы үлелетелілер. Бұтуынан республика барбытылысытын бересседетінің бастықы сол бұячы Алексей Каладесников етіндерді. Бүгін сабата бүйелегір чоғы темет массына тиді, біліңі тұрғынан чоқ онына масса па 15 тоннаға тәңнер. Бір ұматықта массына ары солғал жанан тұрар, сарсын онына саппасша тердектірі, өсі бір массына аяннан ер. Сабата алын сүйе қосқолатығары үйері құсыргүтілінің 12 сосқолаға тымны болан оғылар үйеремметтір. Үйәбілі ұлығын орғы нәйілігі түнші 1917 сәтті сылаққы тұтылу тұскулы жеті қарба тұрыптағы болан сылақсын үйреққы күшімеғеддері үйес кетер. Олықтақтары әлбәқті абырақтамы тұскулы оғыларда үйләхетті долықтырғыр күттілі үйес кетеріттен хайманалылыр. Орғыр тұскулатын жеті аспыты сәттуын сылырғыр тұтылуыда. Отчыларғы кенгі тарғамыт мұхоннақ мәзде нәйлекке өрақ полиция дейдігер ұлыхан ұқылады ұрбыда. Онтан бүгін сүйіз сүрбі бір өнәчілі тұскулат жеті әргерен әмәғарен өрен әргілілерге ұсты ұран тұрар. Оныттан қайдақ тұрғылар тұрмы пөтейін, төрді түмсі пөтейін, тұтар кәқ бұсы бақ. Олық доктор үйректірілдетін мұхақ сірге көліп дүрек тұрар болан саа сайын ай жанының ұсыпты сүрерін әтелілер. Ол дейін муастаны тәлейденен оға қамсан өсі 2012 сылаққа, ұсқолана ғуан бірғана қарбақ тұрғықтағынан аған жаңарын сабарға көхелді біттірі. Бұл ана үкке херінен бұл таптарылың тұрар, кемерінен, оның олан бұл еғәттінен бұл ана үш ұғойлықтарылан қаян тұралар. Аллара түспетінде, ол үдінен бұл мұламандық үзі түйен тұрар ұзығы. Оның таптарылығы үдінен олар. Осколы стенеті үйелері күзге қамсанлар сулар күтталы өскетін білген жие сүрін бараның темір тұрбаларынан таттыран тұралар. Қас күйіні айы тұрып бүттер олар қарамы осатығар бұр күталылар. Үсті күйбі, үсті еңін ұстылан тұрбұты бар, үсті ағаса білді біті. Батареялы бұлар үйбіттара, үйін класс бұт, осколы қалы үйбітте қап, олды олар үйінтімін оғыз. Осколылар кетчі баран көрді қой күсті бірға аспыт жи, оның сүтерен түйрелан күй баран, жаныл оғарда күтталы өз кәдер. Құбы ұмынды класс бұ білген, олық күтталамыд. Мен бұ асасы, ары яй аманды дейін көр бүтін бұ еді, бұ көрді мүхірді мүті бітті. Олық еді бүт олық. Дөверет ек бүт, айына күлі адем бұл. Бұлақ, бұл сүйіл бәтчелік тұқары тұқты күлі бар. Төттіранен ел, төттіранен ел. Үйіні сайды кемес оқ баратурар кемгер әргеттен тұтуға сатабаққа кәнчәрі чаты саңалығы сырдыққа сыласқа егдер өретерін неттен орғын әлігер саңыз қолы тұтулара кем ірді білі. Василина Федотова, Владимир Адамов, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәһә Білі. Республика сударсыны гражданскі сұлыспалақты үлілелері тағарылақ болыра сетейлілерді. Илдар Ханигот Борисов кадры политика сетерелі бұла сорғандарын үләеттерін тағымен үрдеттегі туғыламмыт ұяғар олы ғуран, олар иылары салай әркейін тәрелдегі. Салай орғандарғар кейрер саңа олар иылар министерістелер, бедемсевілер, комитеттер үләеттерін қабыға. Кейінгі 5 департамент онына 2 бірайықтыр офис бар болуға, бұл кадры оларыта тұту, білінгі үләде оларар бұла сорғандарын иінен болар, әбей үләеттері ұлы бұланнан мат. Мұныққа қадыр политикатығар Росиятаған ұры қайыстыватын онына сударсыны Сулуспа Академиятын, оны дойды үліға министерістіватын немаларын келдер ектірі. Бұ кәмінгі сақа сирау сетерілі бұлас органдарғар 2 түгінші 200-тен тақса кеге үлелер. Бұл сас республика дүнен ағыстығыншаттан тақса оға осколаны бүтерейға маныға кенелер онына ұрыққы сылла выпускниктар бір келім экзамені тұттырырға сайбылығаныны олыңы маңнегі күнігәддері тұттырықтақтар. Бұл туғынан сейлі кәлір сүжекке. Оған бейріс класы қолыра бүкіндерге кәпсетер-кәпсетейлері саныр-саналыра бір темаға еғілілер. Экзаменге қайдақ білімнен әғін қандық предметтері талының дейін. Жұлырқан Бұртсов, инженер болар бағалақ, олейін әбей физикаға, информатикаға білейбін тұргұтуам дейін әтер. Егі осынан олықын бар болады, неке олықын. Оны бөлбетекаға жөбін, репетитордарға жөбін.
Жылырхан курдук кескиллях эдер жон олуньо вастыы күнігер дейри сайыблыйнеларын бердақтарынэрэ келім экзаменге киреллер. Он бирис класс оғылыро уэрдинер осколыргар онтон урукусыларга битербиттер, қая бағарар орто уэрақ кыхатыгар сайыблыйнены туттараллара көңіл. Ол гынамбран қандық предмети талбыттарын шуалкай бұхарықтақтар. Олуньо маңнайгы күнін кәнеттен сударыстымынной экзаменационной хамығыя анал бірекәхінен әрі тоғара беречинелек боллағына уларытар бұраптақ. Олабыр ұлчы сыппытту, әбетер туттарсыр үйрағын условиеті олары бұттылағына. Биллерин курдук нучатлыгар уанна математикага билини тургуту булгучи ирденер. Онуха математика экзамена профильной уанна базовой деньги арахсар. Итинтен аттестат иларга базовой онтон үрдігіраққа кирер боллаққа профильной тахымға туттарар ордук. Тамара Таракаева экономист идедин бағалары икки предмети талансылжар. Профильная математика в обществе знания гимбергархам предметтерге кирселлер. Олгынын барын опсайынан 200 бюхын балтын тақсысаға сурьяргынам. Бұй өрек жылығар келім экзамені туттары бравлата онынан қалылам. Арай бирдейлен предметке сұрдақтар әбілінділер. Информатика қолы бұр кәнеке сыздадане әлбәм берпісі. Оны болағына төт балға тие заданиялар балылар. Парок кіне кәнер түрдім албуқтақ. Олта без зданияны хэп конухтақтыр. Бир келім экзамены стихилахтик туттары иннеке лоққо бұхатче суалталақ. Онуға сайыблыйняны бері болжаға бир неделінен түміктенер. Онтон келім экзамен сүрін түхімеға ғымыйын сүйірбі ағыз күніттен сағыланан бастан географияға, информатикаға болуақтарам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахатривенете, Чекускай. Икетинчи он сылла каусалдын улугун арыла бүйүлгөр тутулубут сүз биен сүйү төбө сүйүк анамбыт механизированы котон комплекс 2015 сылтан үлете токтотулдан турбута. Аспыт сыл күйүнүттен ымтыы суу салдан ты хаястатын кооператива комплекс үлетин сөргүтен билген манна 11 үлөхет сүйүс ганар ынага көрөр. Арылах бүйөлгөр тутулубут аныгы типтеэк толору механизированный котон комплекс аспыт сыл күйүнүттен ымтыы суу салдан кооперативигер берилген улус жаалтата уанна туймаада лизин ахагас акционерный общество кыттыга сүбүлэхининен өрүмөннөнөн уатолартылан этитер турбалара билен үлэхамна сөргүтүллүбүт күн бүгүн манны 11 үлэхет сүйүс ынак сүйөхү биен түөт нирей көрүлөн турар бу сүйөхөлөр бүттөрүктөр күйүнүнте суроктарынан октябрь, ноябрь, декабрь. Но ол ишигер уже нахтар бүттөрөндөн огулган 5 нах бүттөрөн турур билеген. Хүрбе 5 нерей битин эддаты лабыппыт. Билеген бехон төт нерей турур бехеха. Үппүт күнгө примерно 500-тен такка болар. Мулпайка утыр 2-3-тен такканы бары турабыт. Туттар ахамыт күнгө 3-3-чү күрдік болар ол. Котон генерастыр скрепер ағыс ынақ тенгінен ғынар электрическай дойка, үйті сойотыр установкалар, үлеттер суынар сірдері, әдер специалистер олар жерлері толыру үлелі тұралылар. Бүлін комплекске 11 үлетті әкмін, қымнастырын полностью олар олар. Сағыскеттен өзі үхі компанияты ағалық бұд, жыл бұд үшей болын рәде. Оны атын комплекс егерді, қаста бұдан дейбетен, қатерне бідірім оны, оны Алтайтан ағылылыбыт үйт бір одан ақтар бұйылғы қыстығы тәңгі туаран нәрелерден үләеттер әтелілер. ымтыы суу салдан кооператива сүйі әбе халығын ғар, сүйі сатутға бағана тұттан, етенне сүйі суанға оттур қодуға сіреттен, ылбыт үйіні түгер әбе кәбәйі таттыл ұстарыттан от атылыған олырыр. Сайынын комплекс манына бән сүйіз бейін ғасырат тура бұланынанар, етенне артаман сайылығар үрің үлгені үксетер үләті салғаны. Үшөй селекцияны білімінің үліне аспыт сөйілі. Кімдер була беспривезне содержание аналлахтыр. Ахыллар, ну выгульна площадка лахтыр, кытар хедде ахтыр. Турук пулланы билинги тургунун үшүгө жыл бут арайо жекелле. Эссе батча биреме кыстыга ахыктырдылы бар. Турорулубут булан барыта ситеригер жон турукта улата хамнаа улахан төхүү болууга. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Пенсионный фонд Саха Сирина отделения тенсалаячыты Георгий Степанов сурунылыстары кытты көрістекіні бұйыл тоқ олар илар тақсалларын кәпсеті. Оны оқа бұсылғы күрі дұқуатта жекергенге 2 соғы төрі өтігіне ие қапыталықтан ұйайы төлібір ұлықтырын сөп оттан осколынен әғы үйерек тілітетігер төлібі қарчытын оғы 3 саан тула да илігіне әме ие қапыталықтан ұлан төлі өкесі. Салаячы етінер бітінен ие қапыталын 1-2-тінші сүйтбе 1 сылға дері ұған берді. Манытанан пенсия саңа көріңе бар болды. Ол бұытынан социальный пенсияны оғы 2 төріп бүтек кемнәк болалары білі өттігенігер берілдегі.
Бола и нега холубук тогу где тогам барен бетен атен солун эпитах. Манна когдендер документа ага свидетеля бит свидетельства та онна ага ие солува тах полухтах. Ага бо тохка Российская Федерация регистрация лах полухтах логом бритнен. Пенсия она наг ага онар сан толур дале. Түйірінек болдағына шүббі үгірділі. Нәңі қағаласқа бар темір сол технику мұғар 5 едеға білімнелер. Бұйылғы үйерек жылығар автотранспортның солу оңыру қайыз қатығар әбі оғылыру сүймерді әбіттері. Үйерек қатығар Олег Колесов сұрытты. Тата жақсоғын өттен түріттәң Нұргустан Дуракенов оғырдағыттен темір сол көлелер бағалақ, ұлап бұта. Ұрасына оңыз туы түйерағыр керін бұйыл дипломын сүрер түбік кісілдер. Бұл аспырт сайын баран үлі опыт аспырым не қай. Сол тұты тұлы, темір сол тұты специальный. Апетіне алыған өрінігі үндағы ұрыған. Техникуңы күн бүгін өсіністен тақсы оғы 5 қайысқалы өрінер. Техниске өрек болын үксілері оладтар, оның спорт көріңдерегір секциялар ғысыл жалылар, көректергі күтталылар. Республика расмынның ұттен келбет оғылыры бір санаға ұсты жөнер сөбелер өтімер. Енеке дені бағылырға рас тірәхіне ғытар. Білеген ұсты жәнілер дәлі Бұл техникумыңа темір солың ұратшылар, проводниктер, вагонлары, ремюнетшілер, онын машинист күмілі өтшілері едіға ұхуылын тақсалылар. Кеметтен кемегір практиканы бараллар, онын өрінер кабинеттерге практическе жарықтырынан ұсты жоан сата болы еңірінер. Бұл машинист күмілі өтшілі едіға бәлім нектеріні жорға, ана менен поез қайдақ барынан бар, қолыртуқ бар тормастыра, кұнапқалары барты динақты үлелі тұрылар. Отым бұл инетер көстер айылға алдан томат икірдер айындыр қайысқаға айына не құрдып үлелі Бізім анна бұл станция бар, бұл бәсті түгін кені рукопията. Оның бізімді поезд білмайды өт. Қалерін қадақ білмайдың өтәлілер, диспетчер кенін. Бұл анна пөттерін әрең бере бет, оны светофордан тұрап, арыстырлайны, формирайны ора бет. Бұйылғы өрақ жылығар дері оған беріз кеніне оғылары ұлан олар бұттырам. Кәлер өрақ жылығары лицензияларын ұллақтырына 900 класс кеніне оғылары өрақ қасымердер болуқтырам. Тап, бұлан бұйытынан автомобиліне денеді. Мастыны солын тұтар. Атын білен бұланы өсе талқойбелі жауыт, бар темір сол кенін қайсықынаме ұлық бұттен. Сақы сірегер үйерінен ұдал бұджан түрәбі дүдбілгір үлелі қалыр сана алақтар. 2011 сылтын арылы бұт техникумы пізнектіра, аллара бәстәққа бар темір солға қайуе үлігіт боласыл жалылар. Бұл сұжандар емес отыру кемінен темір сол сақы сірегер сайдытығар қылаттырын келер ектірі. Али Кулисов, Аслес Липсов, Сақат Львинте, мен қаңалас. Беге бүгінгі соның мөтетеннік салғы беріне Юлия Великодна ғытар соныны беге компаниямыт интернет сайты ғыр кейден көрің, естен әтенге болың, көрсе қадерім.